أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita panjatkan pujian syukur kita ke hadiratnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta salam dan salam pula semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kemudian daripada itu kita sambung pengajian kita. Bismillahirrahmanirrahim. ثم قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. Maka apabila engkau dengarkan bang muadzin di dalam pertengahan yang demikian itu, maka engkau putus sekalian bacaanmu itu dan jawab olehmu akan muadzin. Maka apabila mengatakan muadzin itu Allahu Akbar, Allahu Akbar, maka kata olehmu seperti yang demikian. Kembali kata beliau, di antaranya lagi bahwasanya di ketika kita menyiapkan waktu kita untuk mengerjakan sembahyang subuh, maka pada ketika itu kita disuruh menunggu-nunggu waktu subuh dan bermacam-macam amaliyah. Lalu di ketika sampai waktu subuh, maka pada ketika itu terdengar suara bang muadzin, nah, suara azan. Maka di dalam pertengahan yang demikian itu, maka engkau putus sekalian bacaanmu itu. Nah, jadi nang rahatan baca Quran, lalu ada azan, ampih sadang. Lagi mangatik tasbih, baca zikir, tahlil, leh, inggih dan lain-lainnya, salawat misalnya, lalu terdengar azan tadi, maka diputus dulu. Nah, bamandak dulu, baampih dulu. Kenapa garang? Karena disuruh di sana kita menjawab azan. Nah, inggih. Jadi yang kita kerjakan tadi itu disuruh baampih, lalu diganti dengan menjawab azan. Kenapa garang? Karena menjawab hukum menjawab orang azan itu lebih ganal pahalanya dibanding amaliyah yang lain. Amaliyah misalnya baca Quran, amaliyah baca salawat, rahatan kita misalnya ada di masjid tadi, lalu ada azan aja, baampih dulu. Kenapa jadi baampih? Padahal ibadah jua. Baca Quran ibadah, baca tasbih ibadah, berzikir ibadah. Cuma dibandingkan dengan kita mendengarkan azan dan menjawab orang azan, itu jauh pahalanya ganal lagi. Itulah. Nah, jadi kita harus paham. Arti paham tu napa garang? Kita membanding-bandingkan amaliyah. Ya lah, inggih, jangan sampai kena amaliyah nang halus rajin manggawi, sakalinya amaliyah nang ganal tatinggalakan. Itu ngarannya tatipu. Inggih. Sumbahyang tangah malam bulan puasa dikerjakan subuh malandau. Ya leh. Nah, itu contoh. Nah, ya leh, ini jadi banyak kadang-kadang kita ini apa, kada bisa memilih amaliyah. Kenapa kada bisa? Kada batakun. Ya leh, inggih. Kaya kita misalnya, ya leh, inggih. Rahatan Jumahat lalakian. Ya leh, inggih, pas khutbah kadang-kadang banyak haja nang mangatik tasbih lagi. Banyak haja nang bakarimut-karimut muntung lagi. Padahal di ketika khutbah, ya leh, inggih, itu napa disuruh kita mandangarakan. Tasbih tu buangi aja dah. Pasti buangi itu dibuat dalam kantong. Ya leh, inggih, muntung badiam sudah. Talinga haja lagi nang bagawian. Napa? Mandangarakan khutbah. Kenapa garang? Karena itu hukumnya wajib. Ya lah, karena khutbah itu di antara salah satu rukun Jumat. Nah, ya lah, nah inggih. Jadi harus kita bisa, ya lah, mamilih-milih, nah inggih. Supaya napa? Jangan salah pilih. Makanya mun kada tahu batakun lawan nang tahu kayapa, mun macam ini bagus saja lah. Nah, inggih. Handak sembahyang sunat, rajinan pang sembahyang sunat. Cuma imbah subuh, haram. Cuma imbah asar, haram. Inggih, ya lah. Nah, inggih kada boleh badusa. Nah, macam itu. Nah, inggih. Jadi harus bailmu jua. Nah, inggih. Nah, kembali. Jadi ujar sidin, putus saja sekalian bacaanmu tadi dan jawab olehmu akan muadzin tadi. Nah, jadi kita disuruh menjawab, mendangarakan. Nang jar Nabi, "Man qala misla ma qala hadza yaqinan dakhalal jannah." Nah, inggih barang siapa menjawab seumpama sesuatu nang mangata orang azan, yaqinan dakhalal jannah, walhal dalam keadaan yakin inya, maka inya balasannya adalah masuk ke dalam surga. Nah, kita paham urang nang azan itu pahalanya ganal. Cuma otomatis lu binian parai tu. Lah, inggih, atau misalnya lalakian jua, cuman saurang misalnya kada bertugas dan saurang suara kada bagus-bagus jua, lalu kada azan. Nah, lalu nang azan ini ada sebahagian orang aja. Nah, inggih padahal pahalanya ganal. Di antara pahalanya orang azan, sebilang-bilang orang nang datang sebab panggilannya, sebilang itulah inya dapat pahala sembahyang jua. Nah, ganal oleh. Iya, nang jar Nabi tu jakanya tahu kita nih pahala orang azan, jakanya tahu pahala orang saf pertama barabut. Jikalau diadakan undian, baundi hakun. Yalah, inggih. Kenapa? Saking handaknya barataan. Kenapa? Karena tahu dan yakin pahalanya ganal-ganal. Orang azan pahalanya ganal banar, di mana sampai suaranya terdengar, baik benda mati ataupun benda hidup memintakan ampun lawan inya. Ha? Lagi bamik. Sampai ke mana-mana kadangaran. Inya kada bamik, kada kadangaran. Nah, ya lah, inggih, bamik kada. Lalu apa pahalanya ganal luar biasa. Nah, cuma kan kada kawa pang barabut-rabut, kada kawa pang nang badua-badua azan, pasti saikung haja aja kita bakalah nang mandangar ni, dangarakan bujur-bujur dan dijawab. Pahalanya sama haja. Nah, pulang dah. Saurang marasa haja pang handak ai jua marabuti mik nih, cuma suara bilang inggih, saurang haja gin manangis mandangar, lagi urang. Artinya cukup akan saurang haja. Nah, ya lah inggih. Lalu apa aja tugas mandangari haja dan dijawab. Nah, itu pun pahalanya ganal. Apa jar Nabi? Dakhalal jannah. Insya Allah balasannya surga. Pantas saja pang. Napa tadi? Sebaliknya, urang azan kita kada mandangari, malahan misalnya bapandir masalah dunia. Napa jar? Mawarisi su'ul khatimah. Mawarisi mati dalam keadaan kada beiman. Kanapa jadi hubungannya su'ul khatimah? Karena kada mandangari urang azan. Jauh menjawab, mandangari haja kada. Malahan bapandiran masalah dunia misalnya, balasan Tuhan apa? Su'ul khatimah kaina. Kanapa? Karena balasan urang nang mandangari husnul khatimah. Berarti nang kada mandangari, nang kada manjawab, su'ul khatimah. Kan lah? Nah, inggih, jadi penting itu. Ya lah inggih, ya urang bahari tu ya lah inggih, biarpun kada di langgar, biarpun kada di masjid, biarpun kada di musala, tadangar urang azan di rumah jua, matii TV dahulu. Nah, padahal kada hubungannya, kada ada hubungannya, di rumah jauh jua pang. Cuma tadangar, oh, azan nih, matii TV. Ya lah inggih, bamandakan dulu bagawian. Napa urang azan jar, tu dangari urang azan jar. Han, urang bahari kaya itu. Lah, apalagi di masjidnya, apalagi di musallanya, apalagi di langgarnya mungkin ya. Nah, ya lah, nah inggih. Urang azan. Nah, sudah. Nah, jadi kita disuruh menjawab tadi. Nah, jawabannya akan urang muazin. Maka apabila mengata muazin, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," maka kata olehmu seperti yang dikata oleh muazin itu, demikianlah pada tiap-tiap kalimat, melainkan pada hay alatain, maka kata olehmu pada jawab keduanya itu, "La haula wala quwata illa billah." Nah, jadi apa nang diucapakan muazin, urang azan, kaya itu jua jua kita menjawabnya, terkecuali hayya 'alas shalah lawan hayya 'alal falah. Napa jawabannya? La haula wala quwwata illa billah. Nah, itu jawabannya. Maka apabila mangata muadzin, "As-salatu khairum minan naum," maka kata ulihmu, "Sadaqta wa bararta." Nah, pulang ada pulang nang balain sedikit. Tadi adalah hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, la haula wala quwwata illa billah. Ketika as-salatu khairum minan naum, subuh nih. Napa kita sahutannya? Sadaqta wa bararta. Napa garang artinya? Karena as-salatu khairum minan naum artinya sembahyang itu lebih baik daripada tidur. Lalu jar kita mendengar sadaqta wa bararta, bujur ikam, bauntung ikam memadahi. Kan kaya itu arti sadaqta wa bararta. Nah, inggih. Maka jikalau selesai engkau daripada menjawab muadzin itu, maka baca olehmu doa. Nah, inggih, napa doanya? Inggih, ini khusus aja, Pak. Ajan subuh. Nah. Allahumma inni as'aluka inda huduri salatika wa aswati du'aika wa idbari lailika wa iqbali naharika an tu'tiya Muhammadanil wasilata wal fadilah wad darajah aliyah rafi'ah wa ba'athul maqamal mahmud alladzi wa'adtah ya arhamar rahimin. Inilah doa kemudian daripada bang subuh. Adapun doa yang lain daripada subuh itu maka yaitu baca olehmu, Allahumma rabb hadhihi da'wati tammah was salatil qa'imah ati sayyidina Muhammadanil wasilata wal fadilah wad darajah aliyah rafi'ah wa ba'athul maqamal mahmud alladzi wa'adtah ya arhamar rahimin. Berarti di sini ujar sidin imbah subuh balain doanya lawan sembahyang nang lain. Ajannya nih. Nah, iya ada kita sama aja barataan. Napa itu hanya hafal. Nah, ya lah itu aja sudah. Ya lah itu hanya hafal. Ya nggak, itu nang nyata dulu. Apa nang hafal itu dulu nang nyata. Amun kada hafal, kada aku dipaksakan. Nah, inggih. Nang nyata dulu imbah ajan tu nang nyata berdoa, itu dulu nang nyata. Ya lah imbah ajan tu berdoa, jangan kada berdoa. Kenapa garang jadi imbah ajan tu nang nyata berdoa? Karena imbah ajan tu waktu nang mustajab. Waktu nang dikabulakan Allah lah. Jadi napa jangan kada berdoa. Nah, itu nang nyata dahulu. Jadi bisa aja ditambah rajin lah, ambah tuntung doa nang rajin nang innaka la tukhliful mi'ad nih, tambahi doa nang lain. Napa misalnya napa nang rancak kita dangar guru-guru kita mengucapakan Rabbighfirli wa liwalidayya lima kali, ditutup warhamhuma kama rabbayani saghira. Apalagi Allahumma inni as'alukal afwa wal afiyah wal mu'afata daimah fid din wa dunya wal akhirah. Nah, itu doanya. Nah, ini lain rancak aja dah kita baca itu. Nah, inggih mudahan ya kawa maamalakan. Nah, imbah ajan lah tambahi doanya. Tampulu dikabulakan. Nah, ada inggih. Nah, sudah. Maka apabila engkau dengar akan iqamat, maka kata olehmu seperti yang dikata orang yang iqamat itu, melainkan pada katanya, "Qad qamatis shalah." Maka jawab olehmu dengan katamu, "Aqamahallahu wa adamaha, ma damatis samawati wal ardu wa ja'alani min salihi ahliha." Nah, itu doanya jarang jua kalau. Nah, jangan kena qad qamatis salatu, qad qamatis salah, qad qamatis salah, qad qamatis salah. Nah, salah. Ya, orang ada sahutannya, "Aqamahallahu ma damatis samawati wal ard." Nah, ya ada sahutannya di orang lah, lain pada nang kaya yang dibacanya lain. Nah, ya lah, inggih. Nah, sudah. Maka apabila engkau mendengarkan bang muadzin padahal engkau di dalam sembahyang, maka engkau sempurnakan sembahyang itu, kemudian maka engkau perdapati akan jawab yang itu, akan jawab bang itu kemudian daripada salam. Nah, inggih. Pas kita rahat sembahyang, contoh kaya kita rajin ke masigit lah, inggih masuk ke masigit, baya pertengahannya sarakaat ajan orang. Ini kaya apa habar? Babatalkah? Kada aja sih, tarusakan aja. Nah, kena imbah salam ya, kena jawab, kena apa nang tadapat, apa nang dapat sisanya lagi. Inggih, nah, misalnya imam sudah hayya 'alas shalah, berarti masih pang menjawab sudah. Jangan babatal aja sih, jangan. Nah, kalau mau babatal, jangan. Nah, cuma di kitab lain itu, ketika misalnya kita rahat sembahyang, sunat diringkas. Maksud diringkas tuh nang wajib-wajibnya aja. Nah, dicapati, ya capat, artinya capat nang wajib lah. Nah, capat nang sempurna lah. Nah, macam itu. Jangan kaina inggih mencapati banar, tuma'ninanya habis, Fatihahnya tapuntal-puntal. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Hilangan. Nah, ya lah inggih. Nah, jadi ja, jangan. Jadi tetap aja diringkas, artinya nang wajibnya aja cuma sampurna. Nah, macam itu. Nah, ya lah inggih. Nah, jadi jangan diputus. Cuma amun bacaan tadi putusi aja. Ya lah inggih, amunnya gawian nang masalah bacaan itu baampih aja. Cuma gawian sembahyang, rahat sembahyang, tarusakan aja. Nah, misalnya pang lagi misalnya balum sembahyang. Nah, amun balum sembahyang hadangi tuntung dulu azannya. Nah, itu adabnya tuh lah. Inggih, balum sembahyang lagi kita hanyar masuk ke masigit. Azan orang, jangan sembahyang dulu, dangari dahulu. Jangan duduk jua. Karena makruh pang duduk ya sebelum sembahyang tahiyatul masjid. Nah, inggih. Jadi macam itu, hadangi dahulu. Nah, inggih. Nah, sudah. Maka apabila ihram imam akan sembahyang fardu, maka jangan engkau membimbang melainkan mengikuti akan dia. Ya, ini contoh pulang. Kita bajamaah, bajamaah sudah sembahyang. Imam sudah mengangkat takbir, kita jangan menggawi nang lain. Aja langsung aja batakbir jua, ini kada basunat dulu jar. Jangan. Aku jar patuh qabliyah tu dulu. Inggih balum juhur, cuma saurang talambat sudah. Bapak kaya apa? Langsung aja bajuhur. Karena imam sudah mengangkat takbir. Artinya imam sudah mengangkat takbir, gawian nang lain tu lapasi aja sudah. Inggih sembahyang sunat kada usah lagi. Karena kita handak bajamaah. Ya lah inggih, kalau misalnya kita manuntungakan nah, saputaran lagi tasbih nah. Imam sudah mengangkat takbir. Jangan lagi. Nah, ini tuh adab jua nih. Ini kita ini kadang-kadang malakas-lakasi, kadang-kadang lah bisa karena nafsu nih. Nah, cuma kadang-kadang kita lakas-lakasi itu jadinya kada bagus gawiannya. Itu banyak macam itu. Bacaan lah. Inggih. Oh, mencapati banar. Kada baca lagi padahal. Katika tasbihnya nah, nang bacapat. Kenapa kada handak manyampati? Han manggasak-gasak. Ya lah inggih. Itu kadang-kadang timbulnya kada bagus. Nah, inggih. Kaya sumbahyang. Nah, ulama bahari sumbahyang itu kasratus sujud ngarannya. Lah, inggih. Kalau kita wahini sumbahyang itu napa? Tulul qiyam ngarannya. Napa artinya? Urang bahari itu banyak rakaatnya. Kasratus sujud ngarannya banyak sujud, berarti banyak rakaat. Nah, sampai nang 100, 200, ya lah itu biasa aja itu dah orang bahari itu banyak. Nah, wahini pang, wahini banyak sudah himmahnya itu diambil Allah. Lalu banyak bahasa kitanya kulir itu. Ya, termasuk saurang kulir itu. Lah, lalu napa ngarannya? Tulul apa, tulul qiyam ngarannya. Napa sumbahyang itu dilawas-lawasi. Nah, lalu haraganya dibanding kena. Sumbahyang nang lawas inggih panjang nih baayat ya leh, inggih sampurna dan sebagainya, tabaca tasbih misal tah. Nah, inggih sampurna kali leh, lebih baik daripada sumbahyang nang banyak tadi. Nah, kaya itu. Kalau pang kena kita inggih aja biarpun dua rakaat cuma sampurna bagus. Ini kada sumbahyang duha lapan rakaat cuma bilang nang wajibnya bilang bainggil banar am. Ya leh, cuma lapan rakaat aja, dua rakaat aja gitu. Dua rakaat aja gitu. Cuman apa? Tanang. Ya lah bagus bacaannya. Ya lah kaya Yasin tuh. Inggih amunnya tanang, nang kaya kita badarau rajin tuh bagus dibaca. Amun saurangan Yasin orang ini kalau nah itu kan ada lagi buku-bukuannya. Nah, ini bagasak. Nah, ya lah inggih. Jadi ada saatnya ini ya lah inggih nang kita disuruh tenang apa ngarannya khusyuk lah dalam ibadah. Ya lah inggih bagus dalam ibadah. Nah, inggih itu dicari amun bagasakan tuh kada khusyuk dalam ibadah. Ya lah inggih. Makanya ada semalam sudah dibahas di antara adab kita handak ke masjid, napa jangan bukah aja. Kenapa kan? Karena munnya bukah itu kaina menjadiakan kita kada nyaman dalam beribadah. Itu contoh sadar bukah itu artinya kada nyamannya itu disahit. Bagasakan kada nyaman. Ya leh, inggan urang sudah maangkat takbir hanyar handak baudu, ya bagasakan udunya. Anu kaya itu. Ya leh, inggih, inggan sudah nang misalnya napa parak kamat hanyar misalnya napa bapikir handak baudu, han, itu bagasakan jadinya. Lalu napa kada nyaman kaya kadang-kadang membaca Fatihah bagasakan. Ya leh, nah inggih. Nah, itu dijaga aja sih. Jadi apabila sudah imam maangkat takbir aja sudah, gawian nang lain kada usah lagi. Inggih, kada usah lagi nang manuntungakan tasbih dulu nah, jangan. Manuntungakan bacaan dulu nah, baca Quran, jangan. Pas banar salambar lagi nah, sajuz kada usah. Ya, inggih aja imam batakbir sudah. Nah, itu adab jua ngarannya. Itu adab lah. Jadi banyak kadang-kadang lah, inggih, inggih nang adab-adab kadang-kadang kita kurang bagus jadinya. Nah, ya lah, inggih. Itu nang dijaga. Terus. Maka apabila selesai engkau daripada sembahyang fardu, maka baca olehmu. Nah, inggih ada bacaan daripada sesudah sembahyang fardu, ujar bahasa kita, wiritan. Nah, ya lah, wiritan. Nah, wiritan itu banyak sebenarnya. Wiritan itu artinya amaliyah nang digawi oleh Nabi. Nah, cuma kaina versinya macam-macam. Maksud versinya itu susunannya. Nah, inggih kaya nang wiritan bahari ada leh. Nah, wiritan bahari itu nang ya Latifu ya ka, itu bahari itu. Nah, ya lah, ingatnya tadahulu di wadah kita. Kaina ada wiritan bukan hanyar, cuma kalah kita hanyar manggawi kaitu. Lah, wiritan mulai bahari jua ada, cuma kalah kita hanyar manggawi nang kaya kita amalakan lah. Itu lah, inggih, kalau pang misalnya nah, malain-lain, kada malain-lain, itu mulai bahari jua ada. Nah, ya lah, inggih. Cuma kadang-kadang kita pilih, arti kita pilih itu wiritan nang datang dari paguruan kita, itu nang dipilih. Nah, kaya itu. Ya lah, amalan kah? Amalan kah? Apa nang dipilih? Amalan nang datang dari paguruan kita, itu ringkas saja. Inggih, jadi kadada wiritan, amalan. Kanapa jadi kada maamalakan nang ini? Kanapa jadi kada bawirid nang macam ini? Karena paguruanku bawiritan macam ini pang nah. Nah, itu ringkas saja. Jadi kadada mahinakan di hurang, kadada. Kalau pang berarti di hurang tu wiritannya, amaliyahnya kada bagus kah? Kadada menyambat kaya itu. Inggih, kada afdol kah? Inggih, kada pas kah? Kadada menyambat macam itu. Lalu kanapa jadi kita baamalan macam wiritannya ini, amaliyahnya ini, ratib maratibnya kita baca ini, kanapa garang? Paguruanku itu jua amalannya, hana bisa. Ya lah, inggih, kadada kaina ada pian nang kadang-kadang itu ti haja hinggan jar nang kada bagus kah jar. Inggih, amalan dari Habib anu dari luar daerah kada bagus kah? Bagus banar. Ya, itu aja alasannya kanapa paguruanku maamalakan ini, aku dapat amalan dari guruku. Nah, pang macam itu pang sudah. Ya lah, inggih, kada jadi masalah padahal tah. Lah, inggih, kada jadi masalah. Amunnya pian baisian paguruan misalnya lain pada ini, pian amalakan terserah. Nah, jadi tergantung paguruannya. Nah, ini kenapa kaya wiritan tadi. Nah, wiritan itu banyak. Nah, yang nyata jelas dulu kita ahli sunnah wal jamaah. Nah, kita bawirid tuntung sembahyang. Jangan sampai nang jar Nabi, "Man lahu wirdun fahuwa kirdun." Barang siapa kada bawirid, nang kaya warik, kada bawirid. Ya, itu nang kaya, arti kaya warik itu kada tahu basa. Inggih, warik itu, inggih, kita baisian makanan. Inggih, lalu kita jurung lawan inya. Kalu pang inya jaka bahasa inya takurihinga dahulu atau apa, kada, amun dijuputnya makan langsung hilang inya, baluncat. Nah, kan kaya itu. Lain kucing, kadang-kadang kucing itu cangang, terima kasih janya. Ya lah, inggih. Kaina pulang, isuk didatanginya pulang. Cuma dengan cara nang bagus, suuk-suuk inya. Kada nang batabun-tabunan lah. Nanti bagus sadikit lah, warik itu kada bagus. Ya lah, inggih. Jadi pantas saja tuhuk mahadap Tuhan sudah bagus, mahadap Tuhan sembahyang, tang langsung baluncat ha, kada tahu-tahu lagi bulik. Misalnya nang jaka disambat tamunya Allah nih. Ya lah, inggih, tuntung udah batamu langsung aja bulik, kada nang permisi lah. Ya lah, inggih, aku handak bulik lah, kadada macam itu. Nah, inggih ya tadi kirdun ngarannya. Jadi kita bawirid lah. Wiritannya nang mana? Nang sudah-sudah tu pang. Inggih, ya lah, nang sudah-sudah tu pang. Aja paling kada wiritan itu nang subhanallah ya lah 33 kali, alhamdulillah 33 kali, ya lah, Allahu Akbar 33 kali, kena ditutup lawan doa. Nah, paling kada doa tu nah. Inggih, jangan sampai ditinggal. Jadi paling kada kena tasbih, doa aja, doanya Rabbana atina, nah, handak lakas. Kanapa jadi handak lakas, misalnya mutur mahadangi sudah. Ya lah, inggih, sorang taduli nih. Jadi napa aja bawirid nah seadanya. Ya, yang penting bawirid. Nah, ya lah inggih. Lalu napa badoa. Nah, pas mbah badoa tuh aja seandainya tuh handak maluncat kada apa. Nah, ini karena ad-doa mukhul ibadah. Ngaran doa itu napa? Adalah utaknya ibadah. Nah, inggih utaknya ibadah. Jaka bahasa kita nilai tambahnya ibadah ketika kita isi lawan doa. Manusia macam apa aja langkarnya, macam apa aja sugihnya, amunnya kada bautak, kada baharaga. Nah, ya lagi itu jua artinya ibadah harus dibagusi lagi daripada ibadah sekadar ibadah aja, doa jangan ditinggal. Ad-doa mukhul ibadah, ad-doa huwal ibadah. Itu akan datang wirid kenalah selagi akan datang insyaallah. Nah, inggih. Wallahu a'lam, mudah-mudahan ada manfaat dan barakahnya barataan.